Pinky Gundam for that bastard. No. They got my knee highly bit out of the way, okay. Mike left, it's all in it. Stop him. No, yeah. Oh, Skull Digger, I'm with you again. I can Skull Digger scan for him. I'm on your arm. No. Mhm. Joosep, sa ikka veel oled minu poole peal. Sa pead üle minema. Oi, Pekki. Sa ei tuleta meelde mulle. Jälle! Oi, Pekki. Oi, mul swipe, ma lasen siin maha. Mida, sõuke? VH-d või? Teadis kohe mingi. Oi, pea kohal. Boom. Ja, muidugi sa nägid. Sa oled küll väga täis. Vai jah. See oli valus. Valus oli. Aga ma mõistan, kui ma saan pähe kuuli, aga... Mida? Ai, ai! Kaks laska. Kaks laska ja sa ei saa tihti alles kolmas. Ma olen suht kindel, et see oleks õigesse kohta. Aga leid. Let's do this! Dude! Ai jaa! Kuule, et bot ikka tsiidib. Nice shot, man. Mis te kaks on? Sest ma tapan su ära. Hey, leave some for me. Tuled alt nüüd. Hästi. Kuidas sa seda tegid? Ma olin kõiki... See on võimatus, ei saa näha sealt. Muidugi sain. Seina taga kõikaki. See, et sa tulistad siin, loogiselt ma näen. Ja paid ja või vaata, vaata kuidas ma õppan. Eks? Ei vaata, sest ma ei ole seal. Okei. Ma kontrollin pumbaga potti. Okei, olgu. Saad aru üsku, kallis ma räägin või? Olgu. Jah, sa see poti käes pähes või mingi häbi ka on enda elu pärast. Matchpoint. Mis see tähendab, et te otsustate? See on viimane round. Põhimõtteliselt küll, jah. Ai jaa, miks keegi teeks mulle 45 tämme, jah? Miks? Miks? Mida? Oota vana! Teeged on siin! Ei, kuule, ma lasin sulle pähe! Aa, see bad cheese! Ma juba vajutasin midagi juhtunud, noh. Lastad sa siimale, võtta mu relv, see on kiirem. Ma ei taha. See on kiirem! Selja taga, selja taga! Selja taga, selja taga! Igal pool, selja te piiratud! Vat siir on juhtunud! Mis asja, sa olid põlve ja midagi? Mööda! Mööda!
Not a spare mix. Oi, stutter at left. That's a dead stutter. There we go. The note goes. Yes! Yes! Aga ära botti teil on idee. Nüüd on kurja. Ma võin öelda, kus nad on, B. Kõik mingid karjuvad snööperis nad taganevad. Noo! Botid. No jah. Ne. Paha. Kuul pähe aitab alati Tasperi sugustele. On ju. Mõtletu üldse, tüübid tõmblevad ja siis saanud üldse pihti neile. No see ongi kood. Jah, sinna poole me lähe. Mis asi see nüüd on? See oli AWP. Jah, ma nägin Scott Black tõest. Täiselt, vau. Ta laseb sulle kohe AWP. Ai jah. Ta laseb ju AWP-ga võimalt ühe mäpi otsast läbi senti teise mäpi otsani. Siia Ants lihtsalt spawni ja siis sa tapad teda. Pa minema bot. See näitab kui Ants kiit sa tegelikult oled. No näed, MVP bot Paul, mitte Rosper. Tupli Paul. Ta on nii noobi, suuda isegi seda defuseida. They shall regret this day. Good luck, eh? Good luck, eh? Good luck, eh? Oi, Rosper on seal. Kus? A juures. Üleval kämbib. Ühtegi dämmi teinud, mida? Mis mõttes? Ma sada. Võttes kaitses. Noh, jooseb. Pomm on kindlasti pees päe. Nüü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 ü
liiga palju botta. Nende peale nii jääd. Everybody was kung fu fighting. Dun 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 dun. Mingi ühe kuuliga lihtsalt. Te olete mingi machine gunni tega juba. Kui täiesti võimatud. Oleme jooksinud. Ei olnud hakkas ja lasta. Jah, ma lasingi sulle heeti. No jah, ei ole. Käsi. What you gonna do? What you gonna do? If they come for you, bad boys, bad boys. Ay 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 ay. Hey! Ma oleks ära pealt Rasperi maha võtnud. Ei! Mingi bot lihtsalt. Jäi ühe HP-ga vist. Ei! Yes! Yes! Jaa.